Mi nombre es Jessica Gabriela Esparza Mejía y voy a presentar la circulación menor junto con sus ruidos cardíacos. Se entiende por circulación mayor al recorrido sanguíneo que comienza cuando la sangre, una vez que ha sido oxigenada en los pulmones, sale del ventrículo izquierdo del corazón para recorrer la aorta. De allí pasa a las arterias periféricas o arteriolas, que a su vez se ramifican en unos conductos muy delgados llamados capilares. Los capilares se encargan de liberar oxígeno en las células y recoger el dióxido de carbono que ha sido desechado. Los tejidos liberan otros desechos que son enviados a los riñones, encargados de procesarlos para luego expulsarlos. La sangre, que a partir de ese momento ya carece de oxígeno y contiene dióxido de carbono, viaja a través de las venas periféricas para llegar a las venas principales, vena cava superior e inferior. De estas venas principales, la sangre carbonizada llega a la aurícula derecha del corazón para finalizar el recorrido de la circulación mayor. La función de la circulación mayor o sistémica es oxigenar las células, así como cargar y transportar los desechos del organismo. La circulación menor es el recorrido que hace la sangre con dióxido de carbono y sin oxígeno desde el ventrículo derecho hasta los pulmones. En este caso, la sangre sale del corazón y viaja a través de la arteria pulmonar. Una vez en los pulmones, pasa por los capilares pulmonares y llega a los alvéolos. En los pulmones, donde tiene lugar la hematosis, que consiste en el intercambio gaseoso de dióxido de carbono por oxígeno, la sangre que ahora está oxigenada viaja por las venas pulmonares para llegar a la aurícula izquierda. Luego irá al ventrículo izquierdo del corazón, desde donde saldrá el resto del oxígeno del organismo a través de la circulación mayor. La función de la circulación menor o pulmonar es la oxigenación de la sangre en los pulmones. Los focos de auscultación cardíaca. El foco aórtico se encuentra en el segundo espacio intercostal, línea paraesternal derecha. Aquí se escucha la aorta descendente. Foco tricúspide, ubicado en el apéndice sifoides o en el borde paraesternal izquierdo. En ese lugar hay más contacto con el ventrículo derecho. El foco pulmonar, segundo espacio intercostal, línea paraesternal izquierda. En este lugar es donde mejor se escucharán los ruidos de la válvula pulmonar. Foco mitral o apexiano, quinto espacio intercostal, línea medioclavicular izquierda. Es donde mejor se escuchan los ruidos generados por la válvula mitral, debido a la posición que tiene el ventrículo izquierdo de mayor contacto con la pared costal. Foco aórtico accesorio, se encuentra debajo del foco pulmonar. El corazón cuenta con dos ruidos, el sonido 1 y el sonido 2. El primer ruido es debido al cierre de las válvulas auriculoventriculares, es decir, la mitral en el lado izquierdo y la tricúspide en el derecho. Como el cierre de estas válvulas se relaciona con la apertura de las semilunares y la salida de la sangre de los ventrículos, podemos decir que el ruido S1 se produce al inicio de la sístole. El primer ruido cardíaco se compone del cierre de dos válvulas y por tanto consta de dos componentes, siendo el primer componente el conocido como M1 por el cierre de las válvulas mitral y el segundo componente T1 por el cierre de la tricúspide. El segundo ruido S2, cuando finaliza la sístole, las presiones ventriculares disminuyen muy rápido relacionándose con el cierre de las válvulas semilunares, la aórtica del lado derecho, pulmonar del lado la aórtica lado izquierdo, pulmonar derecho. Se produce el segundo ruido, causa del cierre de las válvulas y al mismo tiempo se abren las auriculoventriculares y se inicia el llanado ventricular, la fase de diástole. Se compone de A2 como el cierre de la válvula aórtica y P2 cierre de la válvula pulmonar. En la A2 tiene el volumen más alto y el P2 se oculta sobre el área pulmonar.